Berapa kilo kamu, Kakak? Tengok, be. Naik di atas, be. Naik dulu, ayo. Awaskan sandal Kakak. Berapa kilo itu? 11 kilo, eh. Apa fefe zara kilo mana ndra'ugö, Kak? Ya'ugö, Bu. Apa ya itu? Lö be gönia bara. Talunia, dalunia. Sapa dalugu? Ya'ugö, lö be gönia. Kilo deh, kamu. Lö kilo ndra'ugö. Oh, kilo ndra'odo be. Ya'ugö mege no yane ua. Lö ya kilo ndra'ugö. Ya'ugö pistado. Kilonya, Bah. Pelezara. Berarti Ogua kilo delano khögu, oi. Lepaskan barugu. Lepaskan, Abang. Ada makasumö. Lepaskan, Abang, tangan. Lahono kilonya, Mama. Bermi lahono. Ade. Kiri, kiri, kiri. 2 kilo hoso. 7. Melewati ya, zi 7 sa 8. 8. 8 hauga ho. 8 matonga. Lö, Efa 8. 8 3. 8 ons, 3 ons. 8 kilo 3 ons. 8 ons, 3 ons. Telah bodoh. Kayak gitu, wah. Kedo, eh. Ini nggak, lö, lö. Lö, aldo, do, aldo, 7 mili, desa. 8 kilo 3 ons. Delano. 8 kilo 3 ons koma 3. Nisua ba lawa sa. Lö sua ba lawa. Kasih tinggi kamu, Bu. Kasih tinggi kamu, Kakak. Ayo. Ukur, be. Sua ba lawa, habe, sua ba lawa, mikir. Berdiri kamu, berdiri, berdiri, berdiri. Berapa kilo, berapa meter itu, Banaci? 4 meter. 18. Berarti lö sala ba sua-suada. Ba sua-sua, ya, ya, iba mete nuka. 18. Jatuh, tengok, tengok, jatuh. 18 ga fistare. Pasurai ba desi sa'ua. Halo. Abang. 85. 85. Tinggi ga fistare khögu mege? 18. Tingginia. Ga Faisal, 85. Noa, da tefa. Tanya aja, jangan mau bagi bagi. Kilo do, kilo do mege wa. Baloa kan kotor da'ö wale. 75. Suara lagi kami sakilo si fatu. 75. Lö rugi le. Berarti 7. Lö si tido pagi nasa mege. Berarti sakilo, berarti 73. 73 kilo. Lö ade bakha. Kau. 73 an. Teto. 6, 70. Me tubu hame mau zani ba puskesmas tamani. 70. Anya. Oi sura Mama Heri mege. 85 ga Faisal. 11 ga Fistar. 11 kilo. Aine, aine ga, aine ga. Tasua ndromo. Apa ya, Iwa? Alö labe dalu. Padahal lali, bos. Alö labe dalu, la suci. Hah? Lagi seminar ini. Lain. Oh, benar kah? Ayo, Bang. Ada gula beola be vitamin C visi. Ya, ibakan. Ada, oh ya, iwa soal. Terus tali baru rumah sakit nih.